Шупашкарти 49-мӗш вӑтам шкулта Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин регионти тапхӑрӗ иртрӗ. 9-мӗш 11-мӗш класра вӗренекенсем технологи предмечӗпе пӗлӗвӗсене тӗрӗслерӗҫ, ӑмӑрту 2 куна тӑсӑлчӗ. 9-мӗш класра вӗренекен Максим Яковлев тӗрлӗ шайри конкурса, олимпиадӑна, конференцие хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑннӑ. Ал ӗҫ ӑсти пулма ӗмӗтленекенскер технологи предмечӗпе те кӑсӑкланать. Ҫавӑнпа ку енӗпе те пӗлӗвне тӗрӗслеме шутланӑ. Мана ку питӗ килӗшекен ӗҫ. Эпӗ малалла та ҫак ӗҫпе тӑрӑшасшӑн. Олимпиада йывӑр мар, заданисем ҫӑмӑл, ман шутпа. Эпӗ веҫех турӑм. Олимпиадӑна хутшӑнакан ачасен пӗлӗвне хаклакан Алексей Казаков технологи предмечӗпе кӑсӑкланас туртӑма пӗчӗклех ӳстермелле тесе шутлать. Шкул ачисене кӗҫӗн классенчех тӗрлӗ инструментпа паллаштармалла. Вӗсемпе яшсемпе хӗрсем кулленхи пурнӑҫра кайран тӗрӗс усӑ курма пултарӗҫ. Чи маттуррисем олимпиадӑра та лайӑх кӑтартусемпе палӑраҫҫӗ. Ҫирӗп тӗрӗслеве ҫӑмӑллӑнах тухаҫҫӗ вӗсем. Олимпиада 3 пайран тӑрать. Пӗрремӗш пайӗ вӑл теория, иккӗмӗш пайӗ практика, виҫҫӗмӗш пайӗ вӑл защита. Ӗнер вӗсем хӑйсен япалисене хӳтӗленӗ, хӑйсем шкулсенче ӑсталанӑ япаласене хӳтӗленӗ, теори пайне пурнӑҫланӑ, тӗрлӗ ыйтусене хуравланӑ. Паян вара вӗсем хӑйсем пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Алӑпа мӗнле ӗҫлесе вӗсем мӗнле япаласем тума пултарнине. Раҫҫей шайӗнче иртекен олимпиадӑна Чӑваш Енре кашни ҫулах йӗркелеҫҫӗ. Вӑл 4 тапхӑрпа. Пӗрремӗш шкулсенче, иккӗмӗш район, виҫҫӗмӗш регион, тӑваттӑмӗш ҫӗршыв шайӗнче иртет. Хальхинче регион шайӗнче технологи предмечӗпе иртекен олимпиадӑна 9-11-мӗш класра вӗренекен 47 ача хутшӑнма тивӗҫнӗ. Ҫитес кунсенче ҫамрӑксем ытти предметсемпе те пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.